Hello mayam yam nungaitaba paw amana ngasi Hojai Gochora dane ahing amada mi ani siriba hari wangjam sagi gini babu changa imare debi kauri imung ani gi imung ama khatang da mi ani pulap siriba asi ahing da adugi ai mayam da share to ningna to ri se yam nungaitaba paw ni da maron da pulap ani mak to moi ai di khangri se husband and wife or mani ba adu ani do pulap si yadi amar do mobani pulap chakhara bani adu do ina mayang da sum share to ningna torok pani nungaitaba pauni do mi di no loi pna ma chi do ni ko muga mobani di pulap ona chakhara bani na moi santi da leiba orasano haina aina me mayang mamang da ina sum share to ningna to ni ko